Tšau, minu nimi on Karin, tere tulemast tagasi minu kanalile, mis väidetavalt peaks olema treeningute, toitumise, dieetide ja kõige selle teemaline. Ja mingi viimased 2 kuud ma olen olnud nagu mingi basic YouTuber, kes postitab ainult mingi Q&A-sid, challenge'id, hoole, teisi videoid, kõik, mis on mitte trenn. Täna ma mõtlesin teha väikse elu ja trenni teemalise update'i, jagada teiega, miks ma ei ole teinud trenni videoid nüüd mingi kuu või kaks vähemalt. Kas ma käin veel trennis, kas ma olen mingi megalt juurde võtnud, kas ma ei taha enam trenni teha või mis teema on. Aga tegelikult selgub, et asjad ei ole üldse nii ja lõpus tahtsingi teiega jagada oma praegust trenni kava. Aga kui sa tahad seda kõike näha, siis vaata edasi. Woo! Show me how you do, tell me how you feel. 'Cause you say you're living fine all the time, but I know what's real, and it's all the same. Tell me how you deal, 'cause you've been waiting on the next thing I would say. I'm on a new. Alustame siis sellest, et miks ma ei ole neid trenni videoid teinud. Tegelikult on põhjuseid kaks. Põhjus number üks. Kui te olete mind jälginud juba ammusest ajast saadik, siis aasta alguses ma tegin 2 kuuga kobedaks seeria, mis oli 2 kuud dieeti. Ei olnud lihtne. Ja selle dieedi ja kõige ajal ma üritsin teiega jagada siis oma trenni teemalisi videoid, toitumisteemalisi videoid, oma dieedi update ja nii edasi. Ja see oli 8 nädalat, iga nädal üks trenni teemaline video. Ma jõuangi editida mingi ühe video nädalas, sest mul on nagu töö iga päev 8 tundi ja siis ma tahan õhtuti veeta nagu sassiga või sõpradega ja siis on kuidagi nagu hästi raske on mahutada rohkem videoid sinna, et ma olen natukene suutnud seda protsessi kiirendada, aga üks video nädalas ja alati see üks video minu jaoks oli siis aasta alguses trenni teemaline video. Siis mõni kuu läks mööda ja siis tuli kohe suveks saladaks seeria. Jagasin teiega treenikava, uus dieet, 6 nädalat, igas vlogis, tollel hetkel ma tegin vloge selle seeri raames, oli siis trenn sees, aga põhimõtteliselt mul oli nagu loominguliselt ja maani trenni videotest. Ja ma isal on ülisuur YouTube'i fänn, mulle meeldib vaadata vloge, mulle meeldib vaadata mingi challenge'id asju ja kõik need asjad, mis mul olid kogunenud selle aja jooksul, kui ma tegin trenni asju, sest ma ei jõudnud lihtsalt füüsiliselt teha. Rohkem kontenti tuli siis kõik peal USA nagu välja. Mingi challenge'id, Q&A'id, collab'id, särgid-värgid, mingi bean boozled, ma ei tea, you name it, ma tegin, on ju. Et see on number üks põhjus. Ja põhjus number kaks, mis võibolla teie jaoks tuleb hullult suur üllatusena, sest ma ei ole seda jaganud tegelikult mitte kellegagi vist. Et minu arust ma ei mäleta, millal see video üles tuli, aga mingi hetk tegi Martin Lapins, tegin seda teate teda, ta on hästi suur YouTuber, kui sa ei tea, kes ta on, siis ma ei usu sind, sest ta on tegega YouTuber ja ma olen ta videoid vaadanud ja siis mingi hetk ma ei mäleta, millal see oli. Minu arust see oli enne, kui ma USA-sse läksin. Ja täpselt Sassi polnud kodus, ta oli just Haapsalus paar päeva. Siis ma olin üksi kodus, täpselt enne magama jäämist ma tegin telefoni lahti, mis on nii või nahal parimus. Lapsed, pange oma telefon ära. Karin, sa ei ole laps, aga võiksid sama teha. Ja esimene asi, mis ma nägin õhtul voodis, oli see Martin Lapinsi video, kus ta mingi räägib, mis ta arvab Eesti fitness YouTuberitest. Ja siis kohe, kui ma seda videot nägin, mõtlesin, oh, no way, mina ei ole kindlad selles videos, sest et mul ei ole nii suur kanal ja kuidas Martin Lapins üldse teaks, kes ma olen. Ja siis ma vaatsin seda videot ja muidugi ma olin seal videos ja mitte kõige positiivsemas võtmes. Selles mõttes, kus ei ole üldse Martin Lapinsi pihta midagi halvasti. Minu arust on ülinormaalne inimene, tundub läbi kaamera, tal on ägedad videod, ma vaatan neid, mulle meeldib ta huumorisoon. Ta ei ütelnud nagu midagi hullult halvasti minu arust kellegi kohta. Tema arvamus oli nagu põhjendatud ja siuke mõistlik ja see ei ole direct quote, aga umbes, et ma võiks teha põhjalikumalt videoid, et ma võiks rääkida mingi seeriatest, kordustest, et võib-olla ma ei ole kõige nagu kogenum inimene, et teha siukseid videoid ja midagi siukest, et mitte midagi nagu hullult hullu. Selles mõttes see hittis nagu täiega tugevasti, sest et ma ise, mul olid need mõtted juba nii või näe enda peas, et kui keegi ütleb mulle, et mingi sa oled paks, sa oled kole, siis see on lihtsalt ühest kõrvast sisse teisest välja. Aga kui sa kuuled midagi, mis on nagu aus ja sa saad aru sellest, sa oled isegi ühel meelel sellega, siis see nagu täpselt paneb mõtlema, et noh, äkki ma ei olegi kõige kogenum, ilmselgelt ma ei olegi, ma ei arvagi, et ma olen. Et kas ma peaks tegema trenni videoid, et võibolla tuleks need trenni teemaline content jätta nagu nende inimeste kätte, nagu ongi mingi otsloot, asteetikupoisid kunagi tegid ja täiega põhjendasid kõik ära, tegid põhjalikult. Et jah, see pani nagu veits üksed mõtted mulle pähe. Aga paar päeva mul oli väga halb tuju. Aga siis mingi 2 või 3 päeva hiljem mulle tuli Instagrami kiri. Mul tuli kiri, et
üks tüdruk on vaadanud mu videoid ja ta on minu videote käigus võtnud kaalust alla. Minu arust oli 10 kilo lausa või midagi siukest. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et okei, et ega ma ei teegi neid videoid ju inimestele, kes teavad kõike, on kogenud, on mingid bikini fitnessistid, kes ka osad, ma tean, vaatavad mu videoid ja see on tore, aga ilmselt nad ei saa siit mingi mega palju uut informatsiooni ja see ei ole nagu nii informatiivne kui lihtsalt meelelahutuslik nende jaoks. Aga on tüdrukuid suurem enamustega Eestis, kes ei oska nagu kaalust alla võtta. Paljud arvavad, et nad peavadki põhimõtteliselt ennast mingi näljutama ja nad ei saa midagi head nautida ja siis kui mina lihtsalt oma kogemuse läbi jagan seda, mis minu peal on toiminud, siis see ikkagi nagu on abiks kellelegi ja siis see on see, mis tegelikult mulle nagu loeb päeva lõpuks. Ma ikkagi tahan jätkata ka trenniteemaliste videotega, sest et see on nagu minu suur kirg neid teha. Ma käin ikka trennis. USAs me käisime vist mingi 2 korda 2 nädala jooksul, mis on nagu okei, ma arvan, sest me olime puhkusel ja reisil, aga peale seda ma olen teinud 5 päeva nädalas trenni. Toitumine on täpselt siuke, et ma üritan praegu säilitada oma kaalu. Dieedi lõpuks ma olin mingi 64,5, midagi siukest. Praegu ma olen 66, mis on täiesti super okei minu jaoks. Ja ma ei ole seda ka kellelegi rääkinud, aga ma lähen 2 nädala pärast sõbrannadega ma Lorcale. Säilitada lihtsalt selle reisini. Ja siis võib-olla peale suve hakata natukene palkima. Ma ei tea, võib-olla kunagi palkind, eks vaatame. Aga praegu ma loen nädalases kaloreid, nädalavahetusel ma kaloreid ei loe. Ja siis käin 5 korda nädalas teen new trenni ja see täpselt on piisav, et säilitada minu kaalu. Ehk siis nüüd ma tahakski teiega jagada oma praegust treeningkava, ehk siis mis päeval ma treenin, mis lihasgruppi ja natukene kiiresti käia läbi iga harjutus, et kes tahab, saab seda kava järgida. Mul ei ole mingit kindlat perioodi, kui ma seda järgin, mul ei ole mingit, ma ei tea, kus ma mingit tulemusi sharein, sest see ei ole praegu minu eesmärk. Minu eesmärk ongi lihtsalt olla praegu aktiivne ja tervislik ja ma järgin seda kava. Ja that's it minu arust. Ehk siis vaatame, mis mu treeningsplit. On täpsemalt. 5 päeva nädalas ma käin Spartas. Üldjuhul on see esmaspäevast reedeni, sest et laupäev-pühapäev minu jaoks ei ole treeningpäevad. Need on minu puhkapäevad. Mulle meeldib lihtsalt mitte midagi teha. Ma ei pea tööle minema, ma ei pea trenni minema. Ela elu, käi veini festivalil, tee, mis hingi haldab. Ja kuna laupäev-pühapäev on puhkapäevad, ma üldjuhul tarbin rohkem kaloreid, siis iga esmaspäev. See on minu jaoks selline päev, kus mul on kõige rohkem energiat, ehk siis ma alati teen jalapäeva. Esmaspäeval. Mul on 2 jalapäeva tegelikult, aga esimese jalapäeva, sellise jalapäeva, kus ma kõige rohkem pingutan, kõige raskemad raskused on minu jaoks sellel jalapäeval raskemad, sest et teilmselt vaatate mingi Karin, sul on 1 5-kilone ketas kõikikangil ja ma olen nagu mingi jah, see on raske minu jaoks. Ja ongi siis esmaspäeval mul tavaliselt 5 harjutust. On siis 3 suuremat harjutust, mis siis kaasavad erinevaid lihasgruppe. On kangiga kükk, mida ma teen 4 seeriat. Siis on jõutõmme, mida ma teen ka 4 seeriat ja puusatõste 4 seeriat. Kui me hakkame täpsustama, miks me neid seeriaid teeme täpselt, Sass seletas mulle, et lihases on erinevad cued ja siis erinevad lihaskjud saavad nagu survet ja asjad, millest mina ei tea midagi, sest et ma ei ole väga kogenud, aga minu jaoks on see süsteem väga hästi sobinud, sest et lihtsalt siis mul ei ole samad seeriad kogu aeg, et mul on 4 seeriat erinevad raskused, mul on natukene huvitavam. Üks asi, mida ma kükis muutsin, on see, et ma nüüd üritan minna, nagu haritlased ütlevad, ass to grass, põhimõtteliselt nii madalale, kui ma vähegi saan. Ma üritan praegu mõnda aega nii teha, nii kaua, kuni mu põlved mulle tunda ei anna midagi. Teiseks edasi jõutõmme, jällegi täiesti maha minna. Tavaliselt ma ka olen põhimõtteliselt läinud sinna maani, kus ma hakkan natuke venitust tundma kuskil põlvede juures või natukene sellest allpool. Nüüd ma lihtsalt nagu täiesti põhimõtteliselt panen kangi maha, et nagu oleks eriti ekstreemne venitus ja siis tagasi üles. Of course. Siis lähen edasi puusatõstega. Me nägime mingis viimases mu treening vlogis, mis oligi mingi mai või juuni kuus või midagi siukest ja ma tegin 100 kiloga puusatõste ära, mis on nagu wow. Minu jaoks väga suur areng, aga praegu ma tõmbasin ka 60-70 kilo peale raskuse. 70 tegelikult tundub mulle üli raske, sest mida ma olen nüüd hakanud tegema on see, et ma teen üleval suht pika pausi, mingi 2-3 sekundit täiesti paus. Ma ei saa väga nagu lahmida, ma pean keskenduma sellele liigutusele, sellele tehnikale. Ehk siis natukene madalam raskus, aga siiski puusatõste alati jalapäeval sees. Ja siis on 2 väiksemat siukest harjutust, mis on isoleeritud. Üks on siis kastile astet ja me näeme, et see kast on minu jaoks nagu nii kõrge. Alguses ma mõtlesin mingi, et võiks hüpata vaata. Mingid eriti sportlased hüppavad 2 jalaga sinna kasti peale. Jääb ära vaata. Ei, meie astume siin. Ja see on üliraske ja nagu näha mingis klippis ka vist tasakaal kaob vahepeal megalt ära. Sa pead keskenduma, aegliselt minema ja mõlema jalaga
vist kolm seeriat, jah, kolm seeriat. Ja lõpetuseks tahaastet siis aga, mis ma teen teistmoodi, ma jõuja kangi turjal või handlik käes, ma hoian lihtsalt ketast üle pea. Ehk siis jällegi tasakaal, kerelihased töötavad, plus natukene käed ja õlad saavad pinget, ehk siis sükene ka tegelikult veid suur harjutus. Aga ikkagi põhirõhk on jalgade tööl ja jalapäeva lõpuks sükene natukene huvitavam teistmoodi harjutus, mida ma väga ammu ei ole teinud, nii et see on tavaliselt minu esmaspäev. Nii, liigume edasi teisipäeva juurde. Teisipäev on minu jaoks ülakeha päev. Mulle ikkagi ei meeldi võtta nagu 100 prossa ühte päeva mingiks pisikeseks ülakeha lihasgrupiks, näiteks mingi eraldi täiesti ülapäev, kus ma mitte midagi muud ei tee. Ma tean, et paljudele meeldib, see on okei, aga minu jaoks on huvitavam, kui mul on ülakeha päev, siis mul on seal seljarõhk, et enamus harjutused on selja omad, aga siis ma natukene kaasan ka mingid muid pisemaid lihasgruppe sinna treeningu lõppu. Mulle lihtsalt meeldib see, mulle sobib see. Ja jällegi enamus harjutustel alguses te näete on 4 seeriat. Ja siin ei ole mul nii-öelda püramiid, vaid see on lihtsalt sellepärast, et minu jaoks selja lihas vajab natukene rohkem seeriaid, et ma tunneks, et ta on nii-öelda läbitöötatud, väsinud, et ma tõesti lõpuks tunneks, et normaalne trenn on tehtud. Seetõttu mulle meeldib teha suurtematel seljaharjutustel 4 seeriat ja Spartas on nii äge uus siuke nagu blokk, on selle nimi vist. Seal on siuke äge käepide. Uus otsik, ehk siis ma saan hoida nagu mitte niimoodi oma käsi, kui ma teen ülalt alla tõmbeid, või ma saan hoida niimoodi. Pisikesed asjad vaata, mingi pisike muutus ja inimesed, kes trennis ja käimised vaatavad nagu mingi, milles sa räägid inimene, aga minu jaoks on see nagu highlight of my month, nagu, et Spartas on mingid ägedad uued masinad. Ja siis on siuksed alla tõmbed ja ma teen neid 4 seeriat ja siis ma liigun edasi blokil tõmbe juurde, täpselt selle sama masina peal. Kuigi ma käin nagu palju trennis on ju, selles mõttes, et ma teen mingi trenni videoid nagu arvaks, et sa oled mingi hullenäise kindel inimene, siis mul ikkagi meeldib leida mingi üks nurgake, kus on mu kõik masinad olemas, isegi jalapäev mul põhimõtteliselt toimub ühes jõusaali nurgas suht. Ja seljaga on sama, et kõik harjutused on hästi üksteisesel lähedal, ehk siis selles sama masina küljas teisel pool ongi see blokil tõmme eest taha. Ot, 4 korda, 4 seeriat, see tähendab sama asja, Karin. Siis liigume edasi sirgete kätega ülalt eest alla tõmme. Ma ei tea, mis see poliitiliselt korrektne termin on, aga see siis töötab ka siin seda lailihast. Ja seda ka, sest me teeme mõlema käega. Ja. Ma alati tegin seda siukse laia käepidemega, ehk siis ma tõmbasin nagu laiemini ja siis Sass ütles, et see on mingi maailma parim harjutus su seljale ja siis ma ütlesin mingi, ma ei tunne mitte midagi ja siis ta ütles mulle, et võtta siis nagu väiksem käepide või midagi, et kõigi kehad on erinevad, et nagu kui sulle mõni harjutus sobib paremini, siis sa võid seda nagu muuta ja tee mingi teine variatsioon. Ma mingi, make sense. Ja siis ma võtsin siukse kitsa käepideme, hoidsin niimoodi käsi ja nüüd ma tõmban kitsama käepidemega. Ma natukene ei ole rahul oma tehnikaga, võib-olla selles klipis arenemisruumi on, aga ma tunnen palju paremini nüüd oma selga selle harjutuse juures, ehk siis mulle nagu väga meeldib seda harjutust nüüd teha. Siis lihtsalt, kuna mu eelmises treeningkavas ei olnud kaasatud minust üldse käsi, lihtsalt nagu vahelduse mõttes ma ei viitsinud neid lisada, tegelikult see päev läheb üsna pikale, aga ma teen super seti tavaline hantlitega kõverdamine. Bicepsile, yes. Ja siis üle pea üks suur hantel tricepsile. Te näete nagu nii klippe, ma ei tea, mida ma siin korrutan. Ja teisipäevase päeva lõpuks mulle meeldib teha kaks kõhuljas harjutust, siis treenikava lõppu, super set. Lihtsalt kaks seeriat mõlemat harjutust järjest, et saada siuke kiire tööga kõhulihastele, mida mulle väga ei meeldi treenida, aga et nad natuke saaks tööd ja kõhulihased ei tasu nagu iga päev ka rapsida, sest et kõhulihased sarnaselt nagu kõik su ülejäänud kerelihased, näiteks mingi tuhar, sa ei tee tuharat iga päev, sa pead natukene laskma tuharal puhata, kõhulihastega on täpselt sama, näiteks ma eile tegin kõhulihased ja praegu mul on kõhulihased valusad ja kui ma teeks neid täna peale, siis see oleks minust ruumal ja vastutus tundetu. Lihtsalt äge. Side note. Nüüd kolmapäev minu jaoks on, kuidas kunagi, täna on kolmapäev ja täna hommikul ma tegin jalgu, aga kui ma tunnen, et jalad on nagu mega valused, ma olen raskusi võibolla tõstnud või midagi sellist, siis ma olen ka teinud nagu teise ülakehapäeva, mis on õlgade rõhuga kolmapäeval ja siis lükkanud jalapäeva neljapäevaks, aga oletame, et siin praegu meil on teine jalapäev siis kolmapäeval. Ja olenemata, mis päeval ma selle jalapäeva teen, ma teen tsipake vähem seeriaid kui esmaspäeval, ehk siis enamus harjutusi ma teen 3 seeriat, kuna see põhitöö meil on esmaspäeval tehtud ja mingil määral mu jala lihased on siiski veel väsinud natukene, siis mul ei ole mõtet nagu megalt üle
rapsida. Et siis mulle meeldib teisel jalapäeval võtta natukene lõdvemalt, aga ma teen teissugusi harjutusi tsipake. Aga lihtsalt kuna ma olen tavaline inimene jällegi nagu mõtsin, mulle meeldib leida üks pisike koht ja siis seal nagu kudeda, siis mulle meeldib teha kolmapäeval Smith masinal. Mitut harjutust. Esimene harjutus jällegi kükk. Smithiga on selline teema, et kui sa tavalise lahtise kangiga teed kükke ja üritad oma keha hoida sirget ja kõik tehnika oleks korrektne, hästi keskendud sellele, siis tegelikult see raskus tundub minu jaoks vähemalt palju raskem, sest ma pean tasakaalu hoidma sellel kangil. Smith võtab nagu tasakaalu hoidmise täiesti enda peale, ehk siis ma saan tsipake panna rohkem raskust ja ikkagi keskenduda tehnikale. Aga ma teen natuke vähem seeriaid, ikkagi lähen täiesti nii madalale kui saan, lihtsalt natukene jälle anda tuharale kohe survet ja jala esiosaga selle siukse kitsama kükki ajal saab natuke tööd. Siis teine harjutus jällegi Smithil on väljaasted, jällegi kolm seeriat, jätan selle sama raskuse, mis mul kükkil oli, ehk siis minu jaoks üsna raske raskus, sest ma tegin selle kükke ja kükkiraskus üldjuhul on väga raske ja siis ma teen neid väljaasteid sellega, väga hästi mõjub minu tuharale. Täpselt sellele töötava jala tuharale siis ja mõlema jalaga tein kolm seeriat ja 10 kordust. Siis kolmandaks Smithi harjutuseks on ühe jala jõutõmbed, ehk siis isoleeritud harjutus. Üks jalg korraga saab siis jala tagaosa venitust, jällegi see sama raske raskus jääb peale. Minu jaoks täitsa sükke välja kutsuv. Tegelikult mulle väga ei meeldi see, võibolla muudan selle harjutuse ära. Aga võibolla mitte ka, mul on 2 nädalat veel reisin aega, nii et võibolla mitte teen seda siis lõpuni. Mõned harjutused ei peagi meeldima, alati ei saagi olla head harjutused, hea trenn, aga enamus harjutused võiks olla siuksed, et sa nagu ei taha oksel hakata, kui sa mõtled nende peale. Kolm esimest harjutus olid siuksed suured või peaaegu suured. Viimased 2 harjutus on siuksed burnout. Seal taga, Sparta taga on üks tuhara masin. Uus, nagu me teame, uus masin jõusaalis. Say what? Ma olen kohal ja Sparta teeb nii ägedaid Instagrami videoklippe, kus on nagu valetehnika ja õige tehnika. Mulle endal on ka vaja tehnikat parandada tihti peale ja mul on nii palju arenguruumi, et siis ma isegi selle masina peal mäletasin just, et mingi mõned päevad enne, kui ma seda harjutust hakkasin tegema, oli just Sparta pannud selle õpetliku video sellest masinast ja see oli nii hea. Ma tõmbasingi seal samas masina kõrval selle videoklippi välja ja ma sain enam vähem, ma loodan õigesti teha natuke raske harjutuse ja minu jaoks ja ma ei tea nagu 100%, kas ma tegin ikka kõigesti, aga ma üritasin ja see oli nii abiks see väike informatiivne klipp. Ma panin natuke raskust peale ja tegin vist 12 kordust. Ja kõige viimane, täiesti selline burnout kuniks kann on nagu täiesti läbi ühe jalaga puusa tõste, täiesti keharaskusega. Ma ütlen, mul ei ole vaja mitte mingit ketast, mitte midagi, ma jõuan teha mingi 15, maks 20 kordust. Ja teengi 3 seeriat mõlema jalaga nii palju kui jõuan ja lõpuks ma olen nagu jalad on täiega nagu, mida me sulle kunagi oleme teinud, Karin, et sa meid niimoodi piinad. Neljapäev või kolmapäev, aga praegu siis selles kontekstis neljapäev on siis teine ülakeha päev, kus ma teen siis õlarõhuga õlaharjutusi ja jällegi viskan sisse siis lõpus mingid pisemaid harjutusi ka ja esimeseks harjutuseks on lihtsalt pingil sirge seljaga istudes, hantlitega surumine üles ja ma teen 4 seeriat. Kuigi õlalihased on mul väiksed, siis ma millegi pärast mul on vaja rohkem seeriaid, et tunda, et nad on väsinud kui näiteks jalgadega. Esimesed 2 seeriat ma teen 10 kilostega, mis on minu jaoks väga raske. Ja teised 2 seeriat, see ei ole isegi mõeldud mingi drop setina. Lihtsalt ma ei jõua viimaseid 2 teha enam 10, aga ma esimesed 2 seeriat pingutan ja teen viimased 2 seeriat 9 kiloga. Ja see on minu jaoks nagu väga väljakutsuv. Siis hantlitega lendamine. As you know, kui te tegite minu suveks olendaks kava kaasa. Mul oli 2 päeval siuke set vist sees, kus oli 5 seeriat, 10 + 10 + 10, ehk siis 5x30 põhimõtteliselt. Hantlitega lendamine. Mul on siia maani hantlitega lendamisest täiesti koppanees, aga natuke muutsin, ma teen mitte 3 setti, aga nüüd ma teen drop setti 2 raskusega ja ma teen 4 seeriat ja 10 + 10, ma alustan enda jaoks nagu väga, väga raskega ja lõpetan väga, väga kergega. Kolmas õlaharjutus, 3 seeriat, ette tõsted, hantlitega niimoodi, üks käsi korraga, yeah baby, yeah. Vahet ei ole vist kumbat pidi sa kätt hoiad, sa asju ütles, aga ma tunnen, et kui mul on nii pidi, siis ma pean randmega hästi tugevasti tööd tegema, et mul see raske hantel ei kukuks ära, et nii ma tunnen, mulle meeldib rohkem ja ma teen üks käsi korraga, et ma saaks keskenduda sellele liigutusele. Ja lõpuks ma teen jälle biitsepsiga kõverdus ja siis köiega triitsa alla surumine, superset. Kõik info, harjutused, kordused
ma panen siia linki descriptionisse, kus te saate A4 peal näha kogu kava, ehk siis kui te tahate välja printid ise teha, aga ma üritan seletada ka nii palju kui võimalik. Ja lõpuks jälle kaks kõhulihast, ülirasked harjutused minu jaoks, ma üritasin teha üksid harjutusi selles kõvas, millega ma ei ole harjunud, mida ma ei ole ammu teinud, et siis ma tunnen peale seda, kui ma teen kõhulihased, et mul on tõesti kõhulihased valused, mul pole ammu niimoodi olnud. Ja viimane päev, viies päev, tavaliselt ma olen teinud 2-3 jalatreeningut nädalas, aga ma ei taha praegu üks raske ja üks sükke tsipakene kergem jalapäev, see on täiesti piisav ja ma ei viitsi ka ülakeha lahmida niimoodi, et terve ühe päeva võtan mingi biitsepsile ja see lihtsalt ei ole minu jaoks äge ja huvitav ja mis mulle meeldib teha on kardiot vältida. Seega, et ka mu süda oleks tervislik ja saaks natuke stimulatsiooni, ma lisasin viiendaks päevaks tavaliselt reede hommikuti siis HIIT ehk siis kõrge intensiivsusega interval treeningu. Põhimõtteliselt tõmbled, teed mingid aeroobseid harjutusi liigutusi ringis ja siis puhkad, et su puls käib nagu üles alla, üles alla, üles alla. Ma teen korra nädalas seda, siis ma ei pea vähemalt mingi istuma seal trennažööri peal kõndima ja jooksma ja sörkima ja et see on lihtsalt üks kord nädalas. Ma teen selle ära ja saab tehtud. Igal juhul ma teen 5 korda seda ringi. Väga palju on erinevaid siukseid kõrge intensiivsusega ringe, mida sa saad teha. Mul on Instagramis isegi mõningad pisivideod tehtud erinevate hitringidega, aga praegu ma teen vist 6 harjutust, kohe vaatame. Ja 6 harjutust kogu kehale ja ma teen neid järjest. Ma ei puhka absoluutselt, et see on nagu päris raske välja kutsuv. Just nagu tõmbab hingeldama, et ongi puls läheb nii lakke, aga mulle hästi meeldib see ring ja siis ma puhkan mingi minutike kaks ja ma teen seda 5 korda. Ja see võtab mul juba kuskil mingi pool tundi äkki. Ja kui ma viitsin ja ma tahan ja ma ei ole mingi mega overit, siis ma teen võibolla mingi lindi peal mingi 10 minutit sõike cool down, rahulikus tempos jalutus, mis on ka tegelikult kardio peale seda suurt rasvapõletus ringis. Aga see ei ole nagu vajalik minu jaoks. Põhiline on ikkagi reedeti see HIIT. Ma näitan igast harjutusest mingi klipi ka ja nagu ma ütlesin, kõik harjutused on descriptionis all. Ja laupäev-pühapäev minu jaoks on nagu täielikud puhkepäevad. Minu jaoks on vaja seda vaimselt ja füüsiliselt, et ma saaks mingid päevad nädalas, eriti 2 päeva järjest lihtsalt võtta. Ma ei pea mõtlema jõusalis käimise peale ja esmaspäev jõuab ringiga tagasi, siis ma tunnen ennast jälle, et tegelikult võiks minna küll trenni tagasi. Trennis on päris hea, mitte mingi ma ei taha enam kunagi trenni minna, mis mul on peale iga reedet. Good vibes. Olemegi videoga lõpul jõudnud. Suur aitäh, kui sa siiamaani jõudsid. Ma loodan, et sulle meeldis see video. Sorry, natukene siuke emotsionaalsem algus. Ma tahtsin teile lihtsalt rääkida, kus mu nagu mõtteviis on tulnud, miks ma ei ole trenni videoid teinud. Et ka mul on vahepeal siuksed hetked, kus ma olen väga ebakindel endas. Lihtsalt ma tahtsin näidata ka natukene seda, kuigi mul ei meeldi tunduda nõrk või näidata siukseid halbu hetki. Ma tahan jagada hästi palju positiivsust. Üldjuhul ma olengi positiivne, aga ma olen siiski päeva lõpuks inimene. Trenni teemaline content jätkub. Ma kindlasti teen vahele kõige suusid neid lolle muid videoid. Ma ei taha üksluist kontenti luua, ma tahan luua siukest mitmekesist, et teil oleks ka huvitav vaadata. Kui ma tulen reisilt tagasi, siis te ilmselt kohe näete ka seda, sest ma jagan teiega, ma hakkan äkki tegema mingit natukene massi kasvatamist, et ma saaks nagu kuidagi muuta oma seda vormi ka. Eks näeme, kuidas ma hakkama saan, eks ma siis jagan seda kõike teiega, aga seni kaua laadige see kava alla, tasuta siin descriptionis, kui te tahate, võite teha ja aitäh teile! Päriselt, et te vaatate, mulle nii meeldib neid videoid teha, see on minu jaoks tavalise halli argipäeva vahele siukene äge hobi, mis vaimselt on mulle väga tervislik ja ma saan ennast igate pidi proovile panna, et see on tore. Igal juhul, kui sulle meeldis see video, palun vajuta like ja subscribe. Teate, mis siit nüüd tuleb, mida pole ammu olnud. Ma vist juba ütlesin, aga kui sa ei telli veel minu kanalit, palun vajuta telli või subscribe. Ja mina näen sind juba järgmises videos. Tšau!